Nagpunang kapus sa sarong tanaw, naging hararom na pag-umaw. Ni Roming Kargador, ki Josep ang tindera, ki Dulcing Pili, Buda Ampaw. Dai makataramang Roming talaw, kaya nagkuaki mapatahaw. Si Bertong driver, sweet lover, sarong manggian pinadalaw. Si Josep ang mamundo, sa agong na harayo. Matalion guminaro, ki Bertong bandog na para maro. Si Romy ang nagbakal, si Berto ang nagtao. Si Romy ang nagpadaba, si Berto ang nakatana. Si Josep ang mamundo, sa agong na harayo. Haloy, bago na isihan ni Romy, na siya palan biglalansi, kang natuparan niya sudua, paluwas hali sa paghiling kisini. Dawan na nga ni nakukulugan, ang pagkamuot ay inaan. Ikatanaw na sana sa harayo, mantang luway-luway, pigagadan, pigagadan, pigagadan. Natapos na susiram, si Berto nagtulag paaklan. Si Josep ang madaliun guminaro, ngunya na pano ipagmundo. Paano niya maitataram sa agom na destino sa Japan, na ang aking pigdadaraan ama? Bako man siya sa gubot na pag-isip ni Josepa, sarong aldaw binarayaan supit tinda. Sumanagatuman sa'y katulong iskalon, luman sa tindahan kan mga sirang mara. Daingan na kayo iisip, kantik sakrang suduang bitis, sa tampikan paril na ulang pagduko, sutawon nagkarasudan, nagkarasudan, nagkarasudan. Ay, maringani tamay kamot, nasa pado niya huminakpot, kunda isarong hangus niya nasana, pupuruto na siya sa baba. Lalaking nagsalbar, nakakuha siya kibagong ugma. Ang lalaking para salvar si Romy, warang iba. Istorya nga rugay ni magayon na pagkakutang tapuson na diti, pero papuarugan so nangyari, kaya pa di dai pwede. Sa pagpadalos nagsaro sudua, si Romy Buda Josepa, dawangani liit na panahon, naging maugmamansin na. Kaya kung ano man so nangyari, kaso sa rumbanggi, nagsuwa
pagong ni Josefa biglang naguling daing maisip. Ini ang istorya ang halipot na buhay ni Romy, duda ni Josefa sa pagkamuot nila. Ini ang istorya ang halipot na buhay ni Romy, sa pagkamuot niya ni Josefa ang tindera. Masasabi ta daw na inisanap na ang pagpada